Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер, Наталья Михайловна. Кӧрік айының ӱзінҷі кӱнінде хакас тілінҷе регион олимпиадазы ирт парды. Аның салтары хайдағдыр, хайдағы школалар ӱгренҷілері пос тілін чахсы пілчелер? Піди кӧргенде пілістерін, уғаа чахсы пістің чылдың уже ікінҷі чылы, кӧп чыллар даже тирге кирек, национальный гимназияның олғаннары, ну, анда пілдістіг, что национальный гимназиялар пістерге килчелер прай республиканың олғаннары. Андар пістің таллап алчалар олғаннарны, и чоохтирға кирек, и дипломнарын кӧрчелер, олимпиадаларда хайди араласханнарын, паза Асхыс лицей-интернат. Андар ідӧк килчелер Асхыс аймағының, Пии аймағының олғаннар ӱгренерге. Вот пу ікі пістің школаға турысчаң школалар, хайди чоохтирға, сынап таа марығлазарға, сидік халғанҷы тустарда. Ам ідӧк орыннарда ідӧк ӱлезіп алдылар ол школалар, но олардың аразында пістің кӱстіг школаны адирға сағынчам Чоғархы Асхыстағы школа. Анда пістің пар анда хыйға хызыҷах Чанкова Алина. Ол пістің чылдың тоғыс класстаң сығара араласча, пірдее пілістерін тӧбін тӱзірбин, ам пӱӱл пазох ла чиңісчі пол парды, ниме, 11 класста. И призёрлар аразына тоже хакас литературазында кір парған. Махтирға сағынчам национальный гимназияның ӱгренҷілерін, хакас тілінең кичее 10 класстағы ӱгренҷі Мамышев Сабётір, 80, ой, ниме, 100 баллдаң, 80 баллдаң 80 балл алған. И паза Баргаякова Има 80 баллдаң 80 балл хакас литературазында алғаннар олар иди. А 100 балл алған хакас тілінең пала іле сыхпаан. Но 90-ға читкеннер, но 100 баллға читпееннер. А вот хакас литературазында ікі пала иди национальный гимназияның 80 баллдаң 80 балл алғаннар. Анзы уғаа чахсы, алғыс тимнепчеткен ӱгретчілерге, хайзылары андағ піліс пирчелер пӧзік синде. Сірер ам на Баргаякова Аиманы ададыңар, ол Индіркі Тӧӧ аалдаң, Асхыс аймааның, паза чоохтирға кирек, ол пастағызын, ниме, иң пӧзік баллны чығбинча, ікінҷі чылы аның, я, андағ, ниме, чидіглер. Я, аның сынап таа чидіглері тоғыс класстаң сығара пасталды. Ам пӱӱл 10 класста андағ ох чидігге читті. Аннаңар сағынчам, аның пілізі тирең, но махтирға кирек Индіркі Тӧӧ школаны, хайзы паланы иди ӱгрет салған тирең хакас тілін пілерге, хынарға хакас тіліне, хакас литературазына, ол анаң пасха же ещё сарнапча чахсы. Алыптығ нымахтарны хайди исче. Аннаңар мин сағынчам, таланнығ хызыҷах прай саринаң. Ӱгренче гимназияда чахсы, гимназияға ол саринаң уғаа чахсы, хайди чох, ӱлӱс тӱскен. Пӱӱл пістің, чоохтирға кирек, Хызыл Харасуғ араласпаан. Олардың тоғыс класста ӱгренҷілер чоғыл. Аннаңар мин сағынчам, олар араласхан полза, пірее чирге сыынып кірібізеҷіктер. Алай чиңісче, алай ниме, олардың чылдаң полча. А мин сағынчам, паза нимедеңер чоохтирға сағынчам. Пілістерін чахсы кӧзіттілер Улуғ Арбаттағы улуғ ӱгренҷілер, призёр пол парған. Пілістерін чахсы кӧзіткеннер Ағбан городтаң, пістің же ам хакас тілінің ікі тоғыс класс парча. Пірсілері уйан пілчеткен тілні, а пірсілері чахсы пілчеткен, ну, чоохтирға, ӧӧн программадаң парчатхан. И Ағбан городтаң пастағы школаның ӱгренҷізі кичее пастағы орын алып алған, ол тоғыс класс аразында. Уғаа чахсы чидіг, мин сағынчам, пастағы школада иди ӱгренминчелер предмет оңдайынҷа, но ӱгретчі Баргаякова Ирина Николаевна иди тимнеп салғаны уғаа чахсы. И кӧргем, 100 баллдаң 85 балл алып алған. Ол уғаа чахсы кӧзідіг. Пу пастағы, ӱзінҷі орынға турысхан олғаннарны ниме сахтапча, хайди сыйыхтирға піс оларны тимненчебіс? Ну, пістің пӧліктің, ниме, начальнигінең чоохтасхабыс, Ольга Васильевнанаң, хайди пӱӱнгі кӱнде олимпиада тоозыл парза, уже ікінҷі чылы оларны алғыстап, піди торжественный мындағ мероприятие иртірбин парибыс. Ам чоохтастыбыс, может быть, хайди даа пістің республиканың пазының хада, хайди даа аны хығырып, алай анда оларны честирге, ниме, сыйыхтар ит, дипломнар пирерге. Вот андағ планда пар, но аны ирте чоохтирға, но піс аны тутчабыс сағыста. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, тоғызыңар тӱзімніг парзын, анымҷохтар. Анымҷохтар, алғыс.